Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mengucapkan selamat datang untuk seluruh rombongan keluarga besar dari Ananda Alif, diawali keluarga besar dari Bapak Mulyadi dan juga Ibu Rati yang alhamdulillah pada pagi hari ini Ananda Alif Setiawan keluarga besar sudah sampai di lokasi dengan selamat. Kami persilakan, boleh langsung aja ke Bang, ini ya. Trampal stripping. Siapa ini, Bang, di samping? Bukan dari mana ini, Bang? Ayo, Bang, kudunya ayo, Bang, yang kasih tahu. Bang dan Presiden Cendane, Bang. Baru dipetik kayak taruh di kolong meja. Ini abang rombongan dari mana pada mau kemana, Bang? Kok lewat di mari main gelondong aja? Oh, jadi kalau lewat kampung sini kudu permisi gitu, Bang? Kudu kesopan santun ya, Bang? Bang, maafin aja kalau kedatangan aja kurang berkenan di hati abang semuanya nih. Sebelumnya ayo mengucapin salam dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekutang di pasar Jumat mancing lindungnya di Keramat Jati. Terus? Ayo datang peserta satu rombongan dengan segala hormat mohon abang terima dengan senang. Oh, jadi lu minta diterima dengan senang hati? Lah iya, Bang. Di hati aja? Tentunya. Di hati juragan aja? Bang, masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Cuman yang ayah mau tahu maksud dan tujuan abang kemarin mau ngapain? Jadi begini, Bang, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak bakal nanti yang kita kemari, Bang. Lah iya, Bang. Bang, emang di kampung lu gak ada perawan? Lah kita udah mentok di kebun bolongan tuh. Bang, Ya. Ini petek kenapa rasanya busuk, Bang? Ya. Kalau lu habisin kagak ada sisanya. Jadi bagaimana? Kalau masih emang lu mau terus masuk, abang penuhin dulu dong, Bang, persyaratannya. Jadi kudu ada persyaratannya. Kudu ada persyaratannya, Bang. Rombongan. Roti buaya, Dek. Banyak, lu yang mana? Komplit. Ya, segala nenek-nenek aki-aki dibawa kemari. Emang ini kurang aki-aki apa? Bang, syarat begitu, Bang, syarat nomor sekian. Ya. Syarat yang saya maksud, Bang, ini batu, Bang, semacam susu. Ya. No, saya ambil, Bang, di tengah muai. Jadi bagaimana? Kalau pintu nggak bakalan jadi abang masuk, sebelum abang bisa lemuhin dulu jawaran. Mana jawarannya? Kotok mata lu nanti. Dulu. Lah gua ini gini udah kelihatan. Tambahin ya. Ada gede ini. Ajak terus. Terusin. Oh, jadi lu mau terusin? Terus ini, Bang, bagaimana? Awas. Jadi gua kasih tahu. Kalah. Mana? Pinggirin tuh, pinggirin. Pinggirin, terjatuh. Pinggirin. Habisin, Bang. Pinggirin itu. Ah. Kuat bangun lu, Bang. Kuat, Bang. Nah, oh, Sampai berapa? Sini lu. Sama, Bang. Wah, belum main ambil aja. Emang punya lu ini? Gua itu harusnya. Titip lah. Nih, Bang. Apa? Ada rombongan dari kampung sebelah, Bang. Ngapain? Mau maksa masuk, Bang, sampai ke dalam. Terus Ayo minta sama Allah sebagai jawaban, Bang. Bang. Abang tolong balangin. Jadi gue yang balangin, Bang. Lu baru balangin, Bang. Kenapa kagak lu aja, Bang? Lu udah ngeliat gua tadi nunggu-nungguin. Iya, badan doang gede. Bukan masalah gitu, Bang. Saya baru ngeteh doang, belum ngopi. Belum nyarap ya? Iya, sama itu belum. Bang, sebelum lu keluarin jurus lu, kenalin nama lu. Belum pada kenal nama gua, Bang. Belum, Bang, kenalin, Bang, nama lu siapa, Bang? Eh, Bang, lu kenalin nama gua Rojali, orang manis matanya jeli. Musuh pantang gua cari, Bang. Kalau ada pantangan bakal gua lari. Oh jadi lu yang namanya Rojali? Betul, Bang. Yang matanya jeli. Betul. Yang kalau ada musuh pantang bakal lari. Pantang bakal gua lari, Pantang, Bang. Bang, bakal dia lari. Pantang. Pantang bakal dia ngehindar. Pantang. Dia udah habis, Bang, diinjek-injek. Gimana urusannya? Cuma gua kalah namanya, Bang. Kali ini jangan sampai kalah, Bang. Kagak bakal kalah. Demi Poyola. Demi Poyola. Iya. Menang, Bang. Kali ini, Bang. Udah menang ya? Menang. Kalau gitu lu keluarin jurus lu, Bang. Jurus yang keberapa? Yang pertama, Bang. Yang pertama. Ketiga. Ketiga. Empat. Kagak sekolah lu ya? Kenapa, Bang? Duanya kagak berapa? Kalau lu mah gak ada duanya, Bang. Satu doang. Bisa berat lu. Ya, kalau gitu lu keluarin jurus lu, Bang. Yang pamungkas aja, Bang. Yang pamungkas. Pamungkas, Bang. Hey! Buset. Pamungkas. Iya, Ada latihan ini semalam ini tidur. Lah emang kagak latihan malam kan? Gua suruh keluarin pamungkas apa tuh di sini emang? Masanya gua belum ngopi, Bang. Agak lagi empuk banget kali. Udah, Bang, keluarin jurus lu aja, Bang, yang paling mantep, Bang. Jadi gua yang paling mantap ini, Bang. Belum. Ya. Tidur. Lagi nih. Udah, Bang, segitu aja. Disuruh joget. Tarik. Suruh main pukul. Iya, Bang. Bang kalau masalah main pukul mah Bang, Tuan Rejaya jangan diraguin lagi Bang. Dia tiap malam main pukul Bang. Oh, dia jawara, Bang. Tiap malam dia main pukul. Berantem, Bang. Pukul tiang listrik. Teng. Yang satu. Teng, teng. Dua. Hansip lu ya, Bang, ya? Ayo, lu. Jadi ini yang mau malang-malangin. Iya, Bang. Ya, abang gua aja kalah apalagi lu. Lu jangan ngeremehin gua lu, Bang. Jadi bagaimana? Terusin. Jadi lu yang malang-malangin. Betul. Orang yang kawin ngapa lu repot? Eh, Bang, asal lo tau, Bang, gua mantannya Poyola. Oh, bener. Mana ini yang malangin? Terusin ini. Habisin. Kalau nggak, abang yang berantem saya yang ganti di situ dah. Gimana? Terusin ini ya? Iya. Go, terusin Bang. Enak banget Bang, Bang, Bang. Lah iya. Eh, Bang, kalau lo pergi ke Senayan, Bang, hati-hati jangan licin. Bang, daripada hajat lu bakal sampai lu pribadi apa lu batalin. Bang dari Cianjur ke Kalibata Bang. Cakep. Peti, lilin. Heeh. Gua udah terlanjur ke Kalibata Bang, gua kepilih mati timbang gua batal. Lu jadi pilih mati, Bang, batalin, Bang. Lah iya. Eh, Bang, peci gua warnanya hitam pakainya dipaksa karena kagak muat. Terus, Bang, seberani hari gua harus berantem, Bang. Kalau terpaksa apa boleh buat. Eh Bang, pantunnya ada banyak, tinggal berantem doang. Bang, pok ame-ame. Lalang kupu-kupu. Popok biar rame. Jawara mau diadu. Tepuk tangan dulu dong. Apa? Woi, berantem. Berantem. Oke. Lah emang gua topeng monyet apa? Tuh kan. Gimana tuh? Itu, Bang. Ini kita bukan topeng monyet ini ditendangin. Lu gimana ini? Berani terusin, Bang. Pasang. Bagaimana ini? Gua ini juragan. Gimana, Bang? Kagak bisa masuk ini. Pakai golok. Lah iya gua main golek. Gimana? Hati-hati lo. Berani lo. Pasang golok ini, Bang. Kalau golok kan ada angin. Kan guru gua, Bang. Takut tuh, Bang. Kasih amalan aja, Bang. Kagak punya kan lu. Ada gitu. Kuku-kuku. Punya gua, Bang. Punya emang lu? Bisa, bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. barik lana marjatan wa qina adzabannar. Bang, Bang. Kalau lo juga bisa, Bang. Anak-anak juga. Bang, itu juga makan. Itu bukan Bang, amalan. sama gua, Bang, kalau orang udah makan ada tenaganya. Lah terus Timbang golok pelurunya bisa lewat, Bang. perlu lewat di bawah badan gua tembus mati. Oh, mati. Gimana sih Lu lu? mau pakai amalan gua? Kagak mau pakai. Lawan tanpa amalan gua. Jadi lu berani Bang? Eh Bang, lu kenalin nih Bang ya, sebelum berantem sama gua lu kenalin nih. Golok gua golok tanduk kira namanya boleh di kuburan Bang. Kalau berantem sama gua kudu beraturan, kalau kagak ucus lu gua bikin ambur-amburan. Bang, asal lu tau bang, perut gua 20 jahitan. Apa kena bacok ini? Habis sesar. Hampir gua jeblosan tuh. Nanya lu. Hei, dia muter lu. Musiknya kagak ada ini. Iya, musik. Payah. Lampu apa, Pak? Kasihin anaknya takut. Itu sawan bang, sawan anak orang. Astagfirullahaladzim. Lu makanya jangan pindah-pindah. Terusin dah. Badan gua gede begini pakai orang sasarin lu. Gimana, Bang? Pulang aja. Pulang aja. Kan udah jatuh. Terusin ini. Terusin. Udah lu pulang aja bang. Terusin, Bang. Hei, jangan paksain. Pasang aja lu, Bang. Kagak ada kasih-kasihan sama orang nih bang. Mana? Ini Bang, abang ngatain gua mulu. Kecil. Ini mic-nya nggak ada nih. Nggak ada. Bang, Ya. berhubung udah siang, Bang. Ini bagaimana? Berhubung kasihan lantainya udah kejemur terjun tadi. Ya. Pergi bertiga, pulangnya bertiga, Bang. Ya. Ini sepatu, Bang, rasanya sampai benguk. Bang, ya bukan sekarang Bang ya, Bang. Sama ini calon mantu, Bang, yang lagi kita tunggu-tunggu. Jadi udah boleh masuk ini. Boleh masuk, Bang. Silakan, Bang. Musik. Musik. Musik, musik, musik. Ah, Bang.